Idemo. Ne mi šumak je. Kako zvuk ležeći? Bez neba. Otkad nisam bio u ovoj ulici, brate moj. Sad kad smo planirali pljačku. Da, ovdje je bila neka prodavnica, ono. Sjećam se pre. Lud, brate. Lud si blesav. Prelazimo ruku skenjali smo materi. Kako se skenja materi? Lud. Lud. Šiba sunce u oči. Sunce mu žarko. Sunce mu žarko, jebem. Ne skreni u prvu ulicu, evo te izbi mi oči. Može, brate. Ovo je slasirana tamo? Jest, ja mislim, jest. Idemo. Jeste, asfalt. Idemo. Sad ćemo da gazimo bicikliste. Gazi decu ko bokač. Vazi neće sad ko u skurec da se sklone, brat, ja bi izgazio. Treba mu kera. Nemoj jadan kera, brat. Gazimo biciklit. Može. Ubi kera. To je već kjer nego kjer. Idemo 80. Pići najme, brate. Evo se skenjaš, brate. Ja ću, brate, trebam što sporam, ako ne znam početi. Nije. Pa cigani se vole. Biju decu i to. Ali sporam. Iskusno. Yeah. Bez ruku. Bez ruku vozi. Kakav si idiot, brate. I kraj, brate. Koči ručnom. Polako, ali sigurno. Kraj.